Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei thaylana paloupui tuang e. Luk kabamv 17, karian 1 khou rui 6. Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Nthiammei hei thu guang mak nuh makna guang punina di the, tiki kakhou rui nthiammei tiguangmei nunc tei sansi da. Mi nthiammei nunc khou rui ganv khat ta sini nuanc khou tikeyloupuimei swmei suangcmuk kaguang riang khou nowriak tauc nleilouna duipui khou phayloumei rui kakhang gay ra e. Hei zaeng rui nangniw ramh thay o. Nang chana rui nuanc khou keylou e thei kata lu tio. Kumna kamei lunghlaic dat ri thei kuaklou tio. Kamei rui zaengnei khat khou nang ruh khou nkhuailou liang chanei pui thei, kumna guangna luan chaneina, Ai lunghlaic the, twna sapui thei kata kuaklou ni nai e. Khoutei, Aniw khou lwmmei timbulou o, twna kaziap nunc rui sa the. Khoutei Poubauhmei rui sa the, Nangniw khou ganaeng thu dina sini lwmmei nai thei, mi bang ti hei, Nang nang maan phuak pana, duipui khou thau o, twna sa ti thei, hei tei nang lat piu puni de. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Kuakloumei khou tei panty changluan khou nthuk kanmei akhatni kabah gay kanmei aniu khou nchilou e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei chai kana guay thiu, aniu maanseina tuang ramsuan twmei kiu, khat khat ta sw kasi kasahmei, sa kasi kasahmei, heikumhmei thei, aniu panty khou ravring ravreihmei, taanv si taanvmei twmei hei e. Kum khwan sini Ravguangc ramzian rui padiklouna aniu tei hei khat khat ta kuak kari kandiu khang, aniu khang hei gay kanmei tuang gospel khou Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e. Nangniw khat khat ta kuak kari ni nai e, salou e. Heikum bi zaeng khou ruina nang chana puna chanrey panrian rui taanv khuay talalou kanmei tei aniu kuak ni nai e. Khatni kaniw ruina lungniamna ata kuaklou o ni gangmei ganv khou tei aniu khat khat khang kuak ni nai e. Nguay, aniu ni Ravguangc khou kuaklou khang nai khang dui ti thu, aniu lungniamna nai ni nai e. Tabui cho tiki, Ravguangc thu kaganv kathuicna khou kuaklou khang aniu ta chamdana ding bammeipu e. Aniu ni lungniamna kakhou nai nina de. Tabui cho tiki kuakloumei twmei thu Ravguangc khang kanganv mak e. Aniu lunghlaicna kakhou guang pi kan khou kamei ruina kaganv kathuicna khou kuaklou e. Kuakloumei twmei hei lunghlaicmei nai pu thu ruina laatow e. Lunghlaicmei mak e thei kuakloumei mak e. Heikummei zaeng khou ruina, Ai maan the, ata kuaklou o, twna samei pu pui tei lungniamna kalungning sing khou rui Ai maan the, twna deep repentance hei khou tei nai kan ti thu, kuakloumei nai the tiki, lunghlaic makna muang sa khouna, balei khouna, saramna, Ai maan the, ata kuaklou o, twna chalana sa ti thu mei tei kalingna kuaklou ni tu ramh mak ge. Kuakloumei twmei lat hei, Ata kuaklou o, ai maan the, twna samei hei lungning sing khou rui pat tuang e, akhatni lungniamhmei pu pui khou rui pat tuang e. Puangmeipu, liantimeipu thu, Ai maan the, ata kuaklou o, ai laan the, twna sa khang kung puni. Tiki Ravguangc ramzian rui duangloumei puipu ti thu, kaganv kathuicna khou, Ravguangc khou rui khatni meic nunc khou rui kuaklou khang nai puni. Tingmik luai pi kan khou, khatni tingmik thau pi ganv khou, Ravguangc tuang ramgay, Ravguangc tuang kuakloumei tei khatni meic nunc khou ruina aniu kuakloumei laatow puni. Tabui cho tiki, kuakloumei twmei hei aniu khang nthuk kanmei, akhatni maansei panty khou kabang kabi kasiamhmei, chuzaenghmei, khatni diugaymei mangaymei nai e. Kuakloumei khou aniu pumh gay e, akhatni aniu khang ramh gay tuang guang kahow e. Sei hei Kaipouc Jisu Khrista ruina salou e, nang chana puna ruina nang ta taanv khuaylou tuang nai thei, kuak ni nai e, ai laan the, ata kuaklou o, twna guang pi kan khou khatni lunghlaic dat ri thei kuaklou tio, twna sa e. Kum bi zaeng khou ruina luan chaneina hamh mak ge, tiki 77, mi thei 77 samei kiu thu kaganv kathuicna khou kuaklouna lung o. Khatni aniu ni lunghlaic kei nina de, simei gay makmei khou tei, kumna aniu khou lwmmei tei tintiplou khang, lwmmei khou timbulou khang, aniu kaikhunc khou, aniu panty khou Ravguangc ruina ganeng thudihna sini lwmmei tiilouna, aniu lungmei khou khatni taanc ruaimei khou taanc suina taanc bam khang kamei ringkhalou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.